БӀаь цӀогӀаш кхайеш шоаш дӀахьош болча балха керда метод юкъейоалаяьй ГӀалгӀай мехка юртбоахама йолча центра говзанчаш. Лаборанташ хӀанз цу хьакъехьа къахьегаш ба. Из болх цар дӀа мишта хьогойташ я Мерешканаькъан Адама сюжет. Укх купелга чу экспериментальни бӀаь цӀогӀаш я. Россельхозцентра говзанчаша дӀайийгӀай уж кхаь маркъала пайда эцаш. Овлаш латта дезаш да цар чу кхаь денни бусси. Говзанчаша дагадоах чаккхе шоай гӀадбугаш хургхилара. Опыташ йоах с добавлением гумат калия, препарат М и с водой. Уж препараташ дӀатехача, биологически препараташ я уж, корневой система дӀачӀоагӀлу, дика хьахул, рост, развитие дика хул, иммунитет дӀачӀоагӀлу цар. Это сопутствующие опыташ я оаха царца яр. Ер растени цӀагӀа коа массанахьа дӀадийча дика да из, хоза да из, масса хана круглый год баьццара хул из. Цхьа неприхотливое растение да из. Ер оаха дӀайолаяьр направление, эсса меттала аьлча, черенкование, клонирование оал нах, ер дика направление, хӀана аьлча, дика керда яьнна хилара совгӀа, укх болх моттиг лургья наха. Из да шоллагӀа, ер укх тайпара направление вай хинна яц, хӀана да цӀагӀа наха леладаь деце. Оалий цхьа массово оалий цох. Из хӀама да, тӀаккха укх методо, ер метод физе юкъейоалаяра совгӀа, опыташ ю тха говзанчаша, хӀана аьлча да, мишта хул, моллагӀа баьца хӀама хьаяьккха, хи чу хоайича, юха хица цаӀ я, цаӀ хи я, гумат калия яха цхьа препарат теха я, цхьаькха препарат теха я, хӀанз из размножение совгӀа кхы опыташ ю тха говзанчаша. Мушкарт ара-гӀолла хержа яц, хӀана аьлча из бӀаь цӀогӀа дика дӀалаташ я. Укх тайпара болх дӀахьош гумат калех пайда эцар хӀанзалца хиннадац вай мехка. Цул совгӀа цо цхьацца пайда бе мег Россельхозцентра. Масала, цӀагӀа пенаш тӀаьда латташ хуле, орцагӀ йоагӀаргья мушкарт. Цу геттара дика хий чуду агрономаш дог тийшаб лаьттанцара къахьегамхоша цун лакха мах оттабергхилара а, тӀехьа тӀайоагӀача хана пайда ийбергхилара а. ХӀаьта гумат калий дерригача дунен тӀа чӀоагӀа яржаш латт хӀара шерца. Большие хозяйства, которые большие площади, они, значит, используют её в баковых смесях, то есть там на 1000 литров разводят, по инструкции разводится, там, допустим, 30-40 миллилитров в частных хозяйствах, это на 100 квадратных метров хватает. Россельхозцентр кердача оагӀонах пайда ийбара тӀакхувш йола шоллагӀа шу да. Говзанчай безам ба цӀена биологически продукташ арахеца. Къаьстта йоккха терко ю хьукъам дика хилара. ТӀехьарча шин шера тха Россельхозцентр дукха керда направленеш юкъейоалаяьй, царех цаӀ я, эрсий меттала аьлча, биологический метод защиты растений аьле оал цох. МоллагӀа хӀанз дӀайийнача ялата хуле, духьаш хӀама тоха деза доацаш, цхьа иштта цхьа мозал ба, габрабракан оал цох, полезное насекомое оал цох, энтомофаг. Из энтомофаг хьаю оаха тха учрежденес. ХӀана аьлча, моллагӀа дӀадийна ялата хьадоаккхаш хилча, цӀена хургда хьа из. Унах цӀена оалий цох, физе, цхьа хими йоацаш, экологически хургда из. Клонировани оалача говзалах боккха пайда бала мег кастлуш. АргӀанара гӀа хургба продукт бахархошта йовзийтар. ХӀаьта из вай мехкахошта юкъе геттара чӀоагӀа хоатташ хургхилара шеко яц. Мерешканаькъан Адам, ЦӀечой Рина, Дидигнаькъан Мухьмад, «Керда хоамаш».